Ытларикунтан кӑрлачӑн 14-мӗшӗнчен Самар-Шупашкар-Самар авиарейс ҫӗнӗрен ӗҫлесе каять. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, ку рейс нарӑсӑн 28-мӗшӗччен ӗҫлемешкӗн тивӗҫ. Кайран, вӑхӑт ҫитсен, ӑна малалла тӑсасси е хупасси пирки татса параҫҫӗ. Ҫула Cessna 208 караван йышши самолет тухмалла. Вӑл пӗр харӑс 13 ҫын таран сывлӑша ҫӗклеме пултарать. Самолет Шупашкарти аэропортран ирпеле 8 сехет те 35 минутра вӗҫсе хӑпарӗ. 10 сехет те 10 минутра Самар хулине анса лармалла. Каялла Самартан 10 сехет те 55 минутра вӗҫсе тухмалла та Чӑваш Ен тӗп хулине 12 сехет те 20 минутра ҫитмелле. Самара каякансем, унтан Шупашкара таврӑнакансем самолетпа тунтикун, юнкун, эрнекун тата вырсарникун вӗҫейӗҫ. Рейссене Тутарстанри Пӗкӗлме хулинче вырнаҫнӑ «Акбарс» авиакомпанипе пурнӑҫлама калаҫса татӑлнӑ. Билет хакӗ 2400 тенкӗ. Аса илтеретпӗр, унччен Самара вӗҫнӗ Тутарстан авиакомпанин лицензине туртса илнӗ хыҫҫӑн раштавӑн 22-мӗшӗнчен самолетсене вӗҫме чарнӑ. Хусанта самолет персе аннӑ хыҫҫӑн унӑн самолечӗсене шӑпах «Акбарс Аэро» авиакомпанине куҫарнӑ та.